Kolada yortusuna karşı Komratta regional galereyasında gagauz dilindä kolada türküleri toplumu prezentaţiyası geçti. Kiyada girdilär nicä halk yaratmaları, ölä dä avtorlarlan yazılı kolada türküleri. Hepsinä isteerim sölemää saa olun. Bilersiniz, biz tutêrız bu kiyadı elindän da düşüneriz. Bir küçük kiyat. Ne kadar pay burada var. Ama isteerim sölemää, ani burada bu kiyat için çalıştı, işledi pek çok insan. O çok ii hem çok önemli. Önemli hepsi bizä deyni, bizim insannara deyni. Önemli nedän, ani biz hepsimiz gurur duyêrız kendini. Gurur duyêrız, ani var halk, var Gagauziya, var Moldova, var bizim çocuklar, kızlar, uşaklar bizim. Onnar ii, gözäl hem talantlı. O için sayın barabar, sayın saalıkta, çok işleri var nicä bu yaşamakta yapmaa. Hepsini sizi kutlêêrım bu gözäl günün. Hepsini sizä adêêrım saalık, kısmet, hem bereket, hem uzun ömür. Hem umutlanêrım, ani bizim uşaklar serbest lafedeceklär rusça, gagauzça, moldovanca, rumınca, türkçä, kim ne isteer. Ama herbir dil, ne biler bizim uşaklar, o ii onnara deyni. Herbir dil, o açık kapu. Açan sän çok dilleri bilersin, sän çok işleri var nicä çözersin da yaparsın. Kolada türküleri toplanmasınınnan hem onnarı kiyada erleştirmesininnän büük bir komanda zanaatlandı. Onun önderciliindä Gagauziyanın kultura baş bakanı bulundu. Kiyatta erleştirildilär avtonomiyanın resim şkolaların üürenicilerin yaratmaları da. Da bu kiyadı topladıkça biz annadık, ani türkülär gözäl, onnar şıralı, onnar renkli. Ama bu kiyat da lääzım olsun renkli, şıralı hem dä gözäl. O üzerä biz danıştık bizim resim okullarımıza. Genä dä, ani siz bizä oldunuz, çıktınız karşı, genä dä, ani istediniz bizä yardımcı olmaa, pay aldınız bu yarışmada, da bizim talantlı Gagauziyanın uşakları pay alıp bu yarışmada yazdılar, resimnedilär gözäl-gözäl resimnär, angıları baalı Eni yıl türkülerinnän, kolada türkülerinnän. Kolada türküleri toplumu o gagauz halkının 100 yıllık istoriyası, nışannadı akademik Todur Zanet. Bu kiyatta var bir sıcaklık. Bu kiyatta sıcaklık o üzerä, ani buradan eser bizim binnärlän yıllık istoriyamız. Herliim siz sesläseydiniz kolada, biz hepsimiz kablederiz koladayı nicä aydınnadıcının İisusun duuması, ama kimi kolada türkülerini karışmış eski 100, 200, 300, 1000 yıllık istoriyamızda. O da var. Bän pek sevinerim, ani siz almışsınız, uşaklar da resimlemişsiniz bunnarı. Kolada türküleri toplanıldılar tenä-tenä. Şindi toplumu herbir yaşayan var nicä elinä alıp okusun. Начинали с конкурса, который был проведён в прошлом году, и очень многие ребята отозвались. Мы видим результат, который сегодня украшает. Biz başladık konkurstan, angısı geçän yıl geçirildi. Pek çok uşak kayıl oldular pay almaa. Biz göreriz çıkışları, angıları büün galereyayı donadêrlar. İsteerim sölemää, ani biz göreriz, nicä ilerleer gagauz dili, başlayarak uşak başçalarından taa resim okullarınadan. Сфера применения гагаузского языка, начиная с детского сада, дальше в общеобразовательные школы и плавно перетекает в музыкальные и художественные школы. Мы говорим о том, что гагаузская культура может быть материальной и нематериальной. Genç resimcilär, angılarının resimneri girdilär topluma, kablettilär kiyadı baaşış gibi. Я хотела поучаствовать, вообще нарисовать картину, написать. Зима. Bän istärdim kış için resim yapmaa. Ölä oldu, ani resim bu topluma girdi. Bän pek sevinerim buna. Сюда, в этот сборник, я очень рад и доволен, что моя картина попала сюда. Я решила принять участие в этом конкурсе, потому что Bän resimnemää istärdim insannarı, angıları kolada gezerlär. Pek sevindim, ani o kiyada girdi. Людьми, которые колядуют. Сначала я вообще хотела нарисовать другую, но решила именно эту. Я очень рада, что попала в этот сборник. Mariya Statova, Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazak, UGRT haberlär.